Kũatĩanĩa na ene nthĩ ma ndũa ĩĩ ya Mutinĩ nĩ kana ĩvia yĩĩ ĩkolokile ĩyoo mwendo wa saa 12 sya kũituka, vala yĩsaa kũtumbĩĩa nyũmba ĩmwe ya mũtũi woo, ĩndĩ kwa vaati nzeo yesĩla ũtee, na yatheea yooka kũvinga lelũ. Eunice Mũtindi Ngei nĩ mwĩkali wa ndũa ĩĩ. Ĩyoo saa 12, kwĩ ĩvia ĩnene vyũ ĩtuũkie kuma vaa ũvainĩ. Yooka yatuũwa mĩtĩ ĩtheete, ĩtheete, yooka ũtialya nyũmba ya mũinawa vandũ va matambya 20. Ĩĩ, na weethĩa yu ũtukũ ũũ kũinaua, tũkomie ta tũilyĩ nthĩ nũndũ atũi, syana imwe nĩtũthamangisye nũndũ ĩvatiiwe o mavia ma mũthemba ũsu maninanĩtye. Kwoou ithyĩ yu tũi mũisyonĩ ũsu, ko twĩsĩ yu mbika yavu twĩka ata nũndũ kwĩ mavia angĩ matiiwe o maninĩte ma mũthemba ũsu. Ene nthĩ aa nĩmamĩkaĩla silikalĩ yose ĩtambya, maiweta kana mbee wa mĩsyĩ 20 ya ndũa ĩĩ yĩ mũisyonĩ wa kũtumbĩĩwa nĩ mavia aa, vala yu kumana na wia ũũ malasimĩkie amba ũthamĩĩsya syana syoo kwa atũi. Tũyĩsĩ silikalĩ ĩtonya ũtũtethya ata nũndũ yu twĩkoma nza. Na mũsitalĩ ũsu wĩ na, yaani yu kuma yu vaa twĩ ũvainĩ ve mĩsyĩ karibu 20 ĩla ĩninĩwe mavia ma mũthemba ũsu. Ko twĩsĩ tũtethw'e nata nũndũ yu mbee yu ona tũyũkoma yu syana tũkwatũka yu tũkainona yu tũkitakitaa o twaa kwa atũi. Nĩwĩsĩ yu no nginya vatiwe mũndũ ũtonya kũelevũkana ona mavia. Ĩĩ, nũndũ yu ndũsemba ũkundisanĩtye atwana. Ĩĩ, no nginya yu tũmanye ũndũ yu twĩkala nginya mbua ĩkye kana tũmanye ũndũ tũĩka nũndũ yu vai ũndũ ũngĩ. No mbĩlĩlo wa kĩĩma kĩĩ vala ĩvinda ya mbua nene ya El Nino kwakũsĩĩwe watũku mũnene wa nthĩ ũla waĩ ta kĩlomita 5 kwa ũasa. Yu vaa vaumie ĩvia yĩĩ nĩ vaa kalĩ kĩkĩnĩ vala vaalikĩte ũla mwalĩka waĩ mũnene wa extendĩte ne kĩlomita ne 5. Sometimes back wakati El Nino. Yu nĩ the other side nĩvo yu vena that incident. Ĩna nĩ kĩndũ kĩtaa ĩthĩwa ĩngĩ. Ĩndĩ mavia, ũkona ĩvia yu vala yumie nĩ nene, yĩkĩlĩte kũtilĩkanga, ĩndĩ yĩkatheea. Na yĩemie mũno nũndũ wa ũito. Nũndũ yĩkimaa nthĩ na nũndũ wa mbua, ũĩsa ĩthĩa yĩithi mũno. Ndĩripoti ĩtheasya nĩ kuma Mutinĩ, ĩla yĩ kĩvalonĩ kĩnini kya Mavindu kũya Mboonĩ, nĩ nye So wa Mbũva.